أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب همونجور که مستحضرین این شب عزیز یکی از شب‌های محتمل است که شب قدر باشد و همچنین ایام شهادت مولا الموحدین امام المتقین علی بن ابی طالب علیه السلام است و طبعا در این شبی که بنده توفیق دارم که خدمت خواهران و برادران عزیز عرض ادب کنم، هم بخشی از مطالبم رو به لیلة القدر اختصاص میدم و همچنین بخشی رو به عرض گوشه‌ای از مناقب و شخصیت علی علیه السلام، لکن قبل از اون مقدمه‌ای رو عرض کنم. در سوره اسراء آیه 71 خداوند متعال می‌فرماید که یوم ندعو کل اناس بامامهم. در این دنیا هر کس نامی داره، اسمی داره و ما رو به اون اسمها میخواند، اسمی که در شناسنامه های ما هست، در کارت های هویت ما هست. یکی اسمش محمد است، یکی اسمش علیه، یکی اسمش حسینه، یکی اسمش احمده. هر کس اسمی داره. اما در قیامت طبق این آیه شریفه هر کسی رو به اسم امامش میخوانند. یوم ندعو کل اناس به امامهم، یعنی اونجا صدا نمیکنن کی علی، کی حسینه، کی تقیه، کی احمده، کی جورجه، کی جانه. اسم اشخاص صدا نمیکنن، میگن کی ابراهیمی است، کیا ابراهیمی هستن، کیا موسوی هستن، کیا عیسوی هستن، کیا محمدی هستن، کیا علوی هستن. یوم ندعو کل اناس به امامه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam hari ini kita berada pada dua peristiwa yang sangat agung. Pertama adalah dimungkinkan sebagaimana riwayat berkata adalah malam Lailatul Qadar, dan yang kedua adalah malam ini adalah malam terbukanya Imam Ali bin Abi Thalib alaihi salam. Saya bersyukur kepada Allah karena diberikan hidayah dan taufik oleh Allah bisa berada di tengah-tengah kaum muslimin, kaum mukminin dan mukminat untuk sama-sama kita mengenang dua malam yang sangat berharga ini. Saya ingin berbicara dua hal. Pertama adalah tentang malam Lailatul Qadar, dan kedua adalah tentang Al-Imam Ali bin Abi Thalib alaihi salam. Kita ingin memulai terlebih dahulu dengan surah Al-Isra pada ayat nomor 71. Di situ Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim."
kelak nanti di hari kiamat kami akan memanggil manusia dengan nama imam-imam mereka. Bapak dan ibu-ibu, di dunia ini kita memanggil orang dengan namanya. Si fulan namanya Hasan, si fulan namanya Husain, si fulan namanya Abbas dan sebagainya. Kartu kita, KTP kita, paspor kita, semuanya menyiratkan nama-nama kita. Dan kita dipanggil berdasarkan nama-nama yang sudah diberikan oleh kedua orang tua kita. Berdasarkan ayat yang ada dalam surah Al-Isra ayat nomor 71 ini, kelak nanti di hari kiamat kita tidak akan dipanggil dengan nama-nama kita. Kita akan dipanggil berdasarkan imam siapa yang kita pegang. Nanti di hari kiamat orang akan dipanggil siapa yang pengikut Ibrahim, siapa yang Musawi, siapa yang Ibrahimi, siapa yang Isawi, siapa yang Muhammadi, dan siapa yang Alawi. Di hari kiamat nanti Allah akan memanggil kita berdasarkan imam yang kita pegang. خب معیار و شاخص این که کسی عیسوی باشه یا کسی محمدی باشه یا کسی حسینی باشه یا کسی ابراهیمی باشه چیه؟ و چه کسانی میتونن وقتی ندا در قیامت بلند شد که کیا ابراهیمی هستن، کیا محمدی هستن، کیا علوی هستن، کیا حسینی هستن، چه کسی میتونه لبش بگه ما و بیاد در صف ابراهیمی ها بیسته، در صف عیسوی ها بیسته، در صف علوی ها بیسته که امامشون علی مرتضی باشه، در صف حسینی ها بیسته که امامش حسین بن علی علیه السلام باشه. معیار چیه؟ خود قرآن شریف معیار رو مشخص کرده. در آیه‌ای از قول حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه السلام می‌فرماید که فمن تبعنی فانه منی، یعنی هر کسی که از من تبعیت بکنه و پیروی بکنه او از من است. هر کسی نمیتونه بگه من ابراهیمی هستم. فمن تبعنی فانه منی. یا در آیه شریفه دیگه می‌فرماید که ان اول الناس به ابراهیم للذین اتبعوه، یعنی کسایی که از ابراهیم علیه السلام تبعیت میکنن اینها اولا به ابراهیم هستن، اینها شایستگی این رو دارن که ابراهیمی حساب بشوند. پس معیار تبعیت است و به همین سبب هست که شما میبینید که علی علیه السلام برای اینکه محمدی باشد، برای اینکه در صف کسایی باشه که شیعه واقعی محمد مصطفی صلوات الله و سلامه علیه است، در نهج البلاغه می‌فرماید که اتبعته اتباع الفصیل، من مانند یک فصیل، فصیل به بچه شتر گفته میشه در زبان عرب. بچه شتر وقتی به دنیا میاد کاملا تابع مادرش هست، هر جا مادر میسته، هر جا مادر حرکت میکنه، هر جا او قدم میذاره، میذاره، جای پای مادر حرکت میکنه. علی علیه السلام میفرماید که من راجع به پیامبر اینجور بودم اتبعته اتباع الفصیل، مانند یک بچه شتر نسبت به شتر، من نسبت به پیامبر اینجوری تبعیت داشتم در عبادت، در بندگی خدا، در شجاعت، در مبارزه برای خدا، در هر کاری که پیامبر انجام میداد من از او تبعیت میکردم برای اینکه محمدی باشد. Ikhwani wa akhwati yang saya muliakan,
pertanyaan muncul. Nanti di hari kiamat ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil seseorang bukan atas nama dia di dunia, tetapi atas nama siapa yang dijadikan anutannya. Seseorang akan dipanggil apakah dia sebagai Ibrahimi, Musawi, Isawi, Muhammadi, Alawi dan sebagainya. Pertanyaannya adalah kriteria apa? Kriteria apa yang seseorang itu layak dipanggil berdasarkan imam yang dia pegang? Apakah dia misalnya boleh mengklaim bahwa aku adalah Husaini sehingga nanti di hari kiamat saya akan dipanggil atas nama Husaini? Si fulan akan mengklaim dirinya bahwa dia adalah Ibrahimi dan dia akan dipanggil atas nama Ibrahimi tersebut. Al-Quran memberikan kepada kita kriteria agar kita bisa dipanggil siapa yang ingin kita jadikan imam kita. Di dalam Al-Quran ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, Allah menyatakan faman tabi'ani fa innahu minni. Barang siapa yang ikut aku maka sesungguhnya dia adalah bagian dariku. Dalam ayat lain Allah mengatakan inna awlan nas Ibrahim lalladzina taba'uni. Sesungguhnya orang yang paling utama dikatakan sebagai orang yang mengikuti Ibrahim adalah mereka yang mengikuti Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Artinya kriteria seseorang itu bisa dipanggil berdasarkan nama imam atau nama nabi adalah keikut sertaannya atau afiliasi dirinya kepadanya, sikapnya yang mengikuti langkah demi langkah orang-orang suci tersebut. Itu yang dikatakan oleh Imam Ali bin Abi Thalib alaihissalam di dalam kitab Nahjul Balaghah. Imam Ali ketika menyebutkan bagaimana dia mengikuti jejak langkah Rasul sallallahu alaihi wa alihi langkah demi langkah, Imam Ali sampai berkata, ittaba'tuhu ittiba'al qasir. Aku mengikuti Nabi bagaikan anak onta yang mengikuti induknya. Setiap langkahnya adalah langkahku. Setiap kali Nabi melangkah, aku melangkah persis seperti Nabi. Setiap kali Nabi SAW bergerak, aku mengikuti bahkan caranya bergerak. Aku mengikuti setiap langkah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Kalau Nabi misalnya orang yang sangat ikhlas di dalam ibadahnya, maka aku akan mengikuti langkah bagaimana ikhlasnya ibadah Rasulullah. Nabi terkenal dengan keberaniannya dan aku mengikuti Nabi bagaimana sikap beraninya. Nabi memiliki sebuah jiwa juang yang sangat besar dan aku mengikuti juangnya Rasulullah SAW. Untuk itulah kemudian Imam Ali dikatakan dia adalah Muhammadi. Dia adalah orang yang benar-benar mengejawantahkan sifat-sifat Muhammad SAW. Seandainya kita ingin dipanggil nama kita sebagai Alawi nanti di hari kiamat, ikuti jejak langkah Ali bin Abi Thalib langkah demi langkahnya. Ketika kita ingin dipanggil sebagai Husaini nanti di hari kiamat, ikuti jejak langkah Imam Husain langkah demi langkahnya, bagaikan anak seekor onta yang mengikuti ibunya, induknya tanpa pernah dia bertanya-tanya. در این دنیا می شود افراد ادعا بکنن که ما علوی هستیم، ما محمدی هستیم، ما عیسوی هستیم و در باطن اون تبعیت رو نداشته باشن. در ظاهر افراد ادعا بکنن، کما اینکه خیلی ادعا میکنن ما پیروان واقعی مسیح هستیم، اما به نام مسیح و مسیحیت قتل و غارت میکنن. و عده‌ای ادعا میکنن ما مسلمان هستیم، اما در عمل تبعیتی از رسول گرامی اسلام ندارن. ادعا میکنیم علوی هستیم، ادعا میکنیم حسینی هستیم، اما در عمل تبعیت نمیکنیم و اخلاق، رفتار و کردار ما مطابقت با حقیقت اونها که امامان ما باشن ندارن. اما این ادعا در این دنیا میشه، اما در قیامت
وقتی گفته میشه کیا ابراهیمی هستن، کیا حسینی هستن، کیا محمدی هستن، در اونجا دیگر نمیشود ادعا کرد. چرا؟ به خاطر اینکه در قیامت میفرماید که ذالک یوم الحق، از اوصاف قیامت آن است که قیامت یوم الحق است. یوم الحق به معنای آن است که در قیامت حقیقت بروز می کند، حقیقت ظاهر می شود. اگر کسی حقیقتاً تبعیت از موسی علیه السلام نداشته باشه، موسوی محسوب نمیشه و نمیتونه در قیامت چنین کند و ادعا کند. کما که در آیه شریف قرآن می‌فرماید که در قیامت افراد دعوت به سجده میشوند که سجده کنند، اما کسایی که در دنیا حقیقتا سجده نکرده اند در قیامت موفق به سجده بر پروردگار نمیشن، چون حقیقت عبودیت رو در این دنیا نداشتن و قیامت ذالک یوم الحق است. در آیه شریفه دیگه می‌فرماید که یوم تبلی السرائر، قیامت روزی است که سریره و باطن و حقیقت انسان‌ها آشکار میشه. اگر کسی حقیقتاً عبدالله نباشد، حقیقتاً عبودیت نداشته باشه، حقیقتاً ایمان به پروردگار نداشته باشه، در آخرت این ایمان بروز و ظهور پیدا نمی‌کنه. اگر کسی واقعاً تبعیت از یک امامی نداشته باشه، در اون دنیا نمیتونه ادعا کنه که من تابع این امام هستم، من علوی هستم، من موسوی هستم، من محمدی هستم، من موسوی هستم، چون ذالک یوم الحق است. Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat yang kami muliakan. Di dunia ini orang memang bisa mengklaim dirinya sebagai pengikut Muhammad, pengikut Alawi, pengikut Isa, pengikut Musa dan sebagainya. Tetapi bisa saja apa yang dia klaim lewat lidahnya tidak sama dengan yang dia simpan di dalam batinnya. Seorang yang mengklaim dirinya mengikuti Isa Al-Masih, yang mengatakan bahwa mereka adalah pengikut setia Yesus Isa Al-Masih, bisa saja mereka mengklaim seperti itu, tetapi dalam hakikat batinnya dia adalah orang yang paling pertama menentang Isa Al-Masih. Demikian juga di dunia ini bisa saja orang mengklaim bahwa dia mengikuti Imam Hussein, Imam Ali, Imam Ali Al-Ridha dan sebagainya. Tetapi apabila amalnya tidak sesuai dengan Imam Ali, akhlaknya tidak sesuai dengan Imam Hussein, sikapnya tidak sesuai dengan sikap-sikap Imam Ahlul Bait alaihimussalam, maka dia tidak akan pernah bisa dikatakan bahwa dia mengikuti imam-imam Ahlul Bait alaihimussalam. Di dunia orang bisa mengklaim, tapi nanti di akhirat orang tidak pernah bisa mengklaim. Allah mengatakan akhirat adalah yaumul haqq, dzalika yaumul haqq. Akhirat adalah hari kebenaran yang sesungguhnya. Akhirat adalah hari di mana sesuatu itu nampak real seperti apa adanya. Tidak bisa orang dengan mengklaim kemudian dia akan melihat apa yang dia klaim. Yang dilihat di sana adalah apa yang ada di dalam batinnya. Karena itu kenapa Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa dzalika yaumul haqq. Akhirat adalah sebuah hari di mana kebenaran, realitas dari sesuatu akan muncul. Bahkan dalam ayat lain Allah mengatakan yauma tublas sarair. Akhirat adalah hari di mana isi hati kita, rahasia yang terpendam di dalam jiwa kita akan dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Seandainya manusia di dunia ini benar-benar sebagai hamba Allah yang sejati, maka di sana akan muncul sebagai hamba Allah yang sejati. Seandainya di dunia ini hanya lidahnya saja menunjukkan bahwa dia adalah hamba Allah, maka di akhirat tidak akan pernah muncul bahwa dia sebagai hamba Allah. Seandainya di dunia ini dia menunjukkan bahwa dia cinta dan mengikuti Imam Hussein, tetapi hakikat dirinya, dalam batinnya tidak mengikuti akhlak dan apa yang ada dalam diri Imam Hussein, jangan pernah berharap di akhirat dia akan dipanggil atas nama Imam Hussein alaihissalam. Nah, karena itu Allah mengatakan dzalika yaumul haq. Itu adalah hari di mana kesungguhan kita, kenyataan kita, realitas kita yang sebenarnya akan dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita akan dipanggil berdasarkan bukan klaim kita, tetapi apa yang kita benar-benar yakini dalam jiwa kita. در این دنیا بسیاری از انسان‌ها برای نام دنیویشون تلاش می‌کنند، برای شخصیت و هویت و اعتبار دنیاییشون تلاش می‌کنند، نامشون در این دنیا بزرگ باشه، شخصیت اجتماعی بالایی داشته باشند، هویت فردی اونها، شخصیت اجتماعی اونها، نام اونها در این دنیا بلند باشه. اما وقتی در قیامت یوم ندعو کل اناس به امامهم باشه، معناش اینه که ما باید به دنبال اسم و هویت اخروی خود باشیم. یعنی هر کس باید تلاش بکنه که ببینه در آخرت به چه نامی خونده میشه، چون بناست در آخرت هر یک از ما به نام اماممون خونده بشیم. پس این مهمه که ما به جای آن که تلاش کنیم که نام دنیوی خود رو تعین ببخشیم، نام دنیوی خودمون رو فربه کنیم، شخصیت اجتماعی خودمون رو، ثروت خودمون رو، یاد خودمون رو، موقعیت اجتماعی خودمون رو تثبیت بکنیم و بالا ببریم، باید دغدغه و نگرانی این رو داشته باشیم که نام اخروی ما چیست؟ ما تابع که هستیم؟ آیا در صف طاغوتیانیم؟ آیا در صف فرعونیانیم؟ یا در صف موسوی ها، در صف عیسوی ها، در صف انبیاء الهی، در صف اولیاء الهی؟ ما که در اکنون در زمان امامت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف به سر میبریم، آیا واقعا تابع مهدی هستیم یا نه؟ آیا ما که دم از حب علی میزنیم آیا به واقع علوی هستیم یا نه؟ تلاش ما در این دنیا باید آن باشد که نام اخروی خود رو تعیین بکنیم، شناسنامه آخرتی خودمون رو مشخص کنیم، اسم آخرتی خودمون رو مشخص کنیم، به جای اینکه تلاش بر هویت و اسم دنیوی خود داشته باشیم. Para hadirin dan hadirat yang kami muliakan, di dunia ini kita seringkali memupuk dan menanam identitas duniawi kita. Di dunia ini yang kita seringkali munculkan dan yang seringkali kita banggakan adalah identitas dunia kita, status sosial kita, prestasi individu kita, itu yang seringkali kita bawa kemana-mana. Dan kita ketahui bahwa identitas duniawi ini tidak akan pernah sampai nanti di akhirat. Yang kita butuhkan adalah
mengatakan yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kelak di hari kiamat Allah berfirman, kelak di hari kiamat kami akan memanggil setiap manusia dengan imam-imam mereka. Artinya kita harus punya identitas ukhrawi kita, sehingga nanti di akhirat kita akan dipanggil dengan identitas ukhrawi kita. Kalau di dunia yang kita pupuk hanya identitas duniawi kita, maka kita tidak tahu apa yang akan dipanggil oleh Allah nanti kita di akhirat. Karena itu seandainya memang kita mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila kita mencintai Al-Imam Ali bin Abi Thalib, apabila kita mencintai Al-Imam Al-Husain, apalagi sekarang ini kita hidup dalam sebuah zaman Al-Imam Al-Mahdi alaihissalam, apabila memang kita mencintai mereka, maka yang kita bangun adalah bagaimana identitas kita adalah identitas ukhrawi kita, identitas di mana kita benar-benar mengikuti imam-imam kita. Kita tidak perlu risau ketika identitas dunia kita tiba-tiba hilang. Kita tidak perlu risau ketika identitas dunia kita tidak dapatkan. Kita tidak perlu risau apabila status dunia kita tidak dapatkan. Yang harus kita risaukan adalah apabila status ukhrawi kita sampai sekarang masih tidak jelas. Yang harus kita risaukan adalah ketika identitas ukhrawi kita sampai sekarang tidak jelas. Apa yang sudah kita siapkan untuk hal-hal seperti itu? Khususnya di zaman sekarang di mana kita adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengikut daripada Imamul Mahdi alaihi salam, pengikut daripada Imam Ahlul Bait alaihi salam, Al-Imam Ali, Al-Imam Husain dan sebagainya. Tapi yang harus kita tanyakan kepada diri kita, sudahkah kita menyiapkan status ukhrawi yang nanti kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala? برای مشخص کردن هویت و اسم اخروی خود شاید این شبها و مخصوصا شب قدر یک نقطه شروع بسیار مبارکی باشه برای ما. همونجور که خداوند متعال در سوره مبارکه قدر می‌فرماید لیلة القدر خیر من الف شهر. این شب از 1000 ماه برای ما بهتره. چرا؟ به خاطر اینکه میتواند نقطه یک تحول اساسی و یک تغییر اساسی در شخصیت ما و مسیر زندگی ما باشه. اگر واقعا قدر این شب قدر دانسته بشه و ما به سوی پروردگارمون و به سوی رب العالمین توبه واقعی بکنیم و یک حرکت جدیدی رو آغاز بکنیم در مسیر عبودیت، در مسیر طاعت حق تعالی، گام بلندی برداریم در تبعیت از اولیاء الهی، این از 1000 ماه برای ما بهتر است، چون ما رو زنده می کند، حیات به ما می بخشد. چه کسی تا سال آینده زنده باشه، چه کسی مرگش در این سال فرا برسه، چه کسی خیراتی به او برسه، چه کسی در مسیر امتحانها و ابتلاعات سخت قرار بگیره، چه کسی مرض بر او حادث شود، چه کسی از مرض عافیت و صحت و سلامتی نصیب او بشه. همه اینها در شب قدر مقدر میشه. شب قدر و این تقدیر یک سرش به دست حضرت حق است، یک سرش به دست ماست. اگر در این شب واقعا ما توبه کنیم، واقعا توجه به حضرت حق کنیم، واقعا طلب خیر کنیم، واقعا تصمیم بگیریم بر عبودیت، تصمیم بگیریم بر طاعت حق تعالی، از آن
آنچه که مقدم می شود به دیگر خواهد بود. اما اگر خدای نکرده به غفلت، به بی‌توجهی بگذرد، تقدیر الهی گونه دیگر خواهد بود. از این سبب است که این شب خیر من الف شهر. Bapak dan Ibu, para hadirin dan hadirat yang kami muliakan, malam ini adalah malam yang sangat penting bagi kita. Malam ini di dalam sebagian riwayat disebutkan adalah malam di antara malam-malam Lailatul Qadar. Sebuah malam yang seharusnya kita bisa jadikan sebagai titik tolak untuk kita menciptakan status ukhrawi. Sebuah malam di mana kita bisa menjadikan sebagai momen untuk kita menciptakan siapa kita yang sesungguhnya nanti di akhirat. Sebuah malam di mana kita bisa membuat sebuah perubahan yang sangat penting di dalam hidup kita. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar adalah sebuah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan? Kenapa? Karena satu malam yang kita ingin isi dengan ibadah, yang ingin kita isi dengan doa, yang ingin kita isi dengan berbagai macam kegiatan-kegiatan rohani. Seandainya kita lakukan dengan sungguh-sungguh kembali kepada Allah dan ibadah sungguh-sungguh, maka itu akan membuat sebuah perubahan besar di dalam hidup kita, bahkan sampai 1000 bulan yang akan datang. Satu malam bisa merubah seluruh kehidupan kita. Itulah kenapa malam ini sangat penting. Itulah malam Lailatul Qadar itu begitu penting bagi Ahlul Bait alaihimussalam. Ini adalah malam taubat seseorang yang sesungguhnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah malam di mana hamba Allah akan mengambil sebuah langkah yang sangat konsisten untuk mengikuti orang yang dia kasihi. Ini adalah malam di mana dia akan mengambil sebuah langkah yang pasti untuk mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti Ahlul Bait alaihimussalam dan menjadikan hidup mereka sebagai contoh tauladan bagi kita. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah adalah uswatun hasanah. Rasulullah adalah contoh tauladan yang baik bagi kita. Ahlul Bait alaihimussalam adalah contoh tauladan yang baik bagi kita. Kita tahu apa yang mereka lakukan pada malam-malam Lailatul Qadar. Begitu besar mereka berikan waktunya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka merintih di hadapan Tuhannya. Mereka bertaubat di hadapan Tuhannya bagaikan mereka adalah pendosa-pendosa besar. Mereka menangis di hadapan Allah, mengharapkan ridho Allah. Seandainya kita benar-benar ingin mengikuti Ahlul Bait, kita ikuti langkah demi langkah yang dilakukan oleh Ahlul Bait alaihimussalam. Bagaimana mereka beribadah, bagaimana mereka berdoa, bagaimana mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam Lailatul Qadar adalah malam di mana manusia menghapuskan seluruh dosa-dosa yang dilakukan sepanjang hayatnya. Ini adalah malam yang sangat penting. Di dalam Al-Quran juga dikatakan fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ini adalah malam di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menentukan setiap takdir yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Ini adalah malam yang akan menentukan bagaimana masa depan kita. Apakah kehidupan kita, ajal kita, perbuatan baik kita, musibah yang akan menimpa kita, sakit atau sembuh dari penyakit dan sebagainya. Malam ini, malam Lailatul Qadar adalah malam yang akan menentukan itu semua. Karena itu kenapa malam ini begitu penting bagi kita. Dan
ini adalah malam di mana manusia meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu mari sama-sama kita manfaatkan malam ini untuk benar-benar satu hal, kita menciptakan bagaimana status ukhrawi kita, identitas ukhrawi kita, siapa sesungguhnya kita nanti dipanggil oleh Allah dalam masa yang sama. Kita juga menjadikan malam ini sebagaimana dilakukan oleh Ahlul Bait untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. شب‌های قدر شب‌های عبادت است و چون در نقل دارد که ذکر علی عبادت، یاد علی و ذکر فضائل علی خود عبادت است. در این شب عزیز من بخشی از شخصیت علی علیه السلام رو و روایت در این باب گوینده عرض می‌کنم. اینکه چرا ذکر علی عبادت است، از این بابت است که کسی که عمرش، تمام هستیش، تمام قوا و توانش و تمام وجودش در خدمت عبودیت حق تعالی، در خدمت فداکاری برای دین مبین، در خدمت حفظ و صیانت اسلام و در خدمت پایمردی و مجاهدت در راه خدا بوده، نام او، یاد او زنده کننده مسیر و سیره عبودیت پروردگاره. تأمل در شخصیت علی علیه السلام، خواندن و شنیدن درباره شخصیت او، کارهای او، منش او، تقوای او، عبادت او، مجاهدت او در راه خدا، در واقع ارائه راه عبودیت، ارائه راه تقوا و ارائه مسیر صلاح و رستگاری برای بشره. و چه عبادتی بالاتر از این؟ علی علیه السلام مجمع ازداد، مجمع صفات مختلف و متشتت بوده. یک انسان تک‌بعدی، یک انسان یک‌بعدی نبوده. شما مکرر شنیدید پیامبر اکرم از فرط شجاعت علی علیه السلام اون رو به حیدر کرار غیر فرار تشبیه کردن. کسی که هیچگاه پشت به دشمن نمی کرد، کسی که در شجاعت بی‌نظیر بود. همین فرد با این عظمت، با این شجاعت که حتی زره او پشت نداشت، به خاطر که هیچ وقت پشت به دشمن نمی‌کرد، این شخص با این عظمت، با این شجاعت در تاریخ داره، در روایت داره که یه وقت در کوفه، وقتی که امیر مومنان بود، وقتی که خلیفه مسلمین بود، در کوفه مشاهده کردن که یه بچه کنار ایستاده، بقیه بچه‌ها دارن بازی میکنن، این بچه کسی رو بازی نمیده. حضرت به اون طفل گفتن که تو چرا بچه‌ها بازی نمی‌کنی؟ او گفت من چون یتیمم و پدر ندارم، این بچه‌ها منو بازی نمی‌کنن. در روایت زانوان حضرت شروع کرد به لرزیدن. یعنی اون کسی که اینقدر شجاعه که هیچ لشکری و هیچ دشمنی نمیتونه ذره قلب او رو بلرزونه، اما یک یتیم زانوان حضرت رو میلرزونه. امام رؤوفه، امام رحیمه. اینا مظهر رأفت الهی هستن، مظهر رحمت الهی هستن، در این حالی که شجاعترین انسان ها هستن.
Bapak Ibu yang saya muliakan, malam ini adalah malam ibadah. Malam ini adalah malam kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini adalah malam seseorang memberikan pengabdiannya kepada Allah. Di antara ibadah adalah orang mengenang Al-Imam Ali bin Abi Thalib. Karena dalam hadis dikatakan dzikru Ali ibadah. Menyebut nama Ali, mengenang nama Ali adalah ibadah yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa mengenang Ali, menyebut nama Ali adalah ibadah? Karena Imam Ali adalah personifikasi yang konkret daripada apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Imam Ali menghabiskan umurnya, menghabiskan seluruh hidupnya untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali adalah orang yang paling bisa kita lihat di dalam sejarah yang memberikan seluruh eksistensinya untuk Islam. Dia menjaga Rasulullah sepanjang hayatnya. Dia memelihara Islam sepanjang hayatnya. Dia berikan seluruh eksistensinya untuk bisa tegak agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia adalah orang yang menghidupkan Islam sedemikian gigihnya dan tidak pernah gentar terhadap siapapun. Ketika kita mengenang dan mengingat Imam Ali, maka kita akan mengenang ketakwaannya. Kita akan belajar tentang takwa. Kita akan belajar tentang sebuah keberanian. Kita akan belajar tentang iman. Kita akan belajar tentang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sejati. Dan itu pasti akan memotivasi kita untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam riwayat dikatakan Ali adalah manusia yang mampu mengumpulkan segala sifat-sifat yang unik yang ada di dalam diri manusia. Dari satu sisi dia adalah seorang yang sangat pemberani, tapi dalam sisi yang lain dia adalah orang yang sangat penyayang. Kita tahu begitu beraninya Ali bin Abi Thalib alaihissalam sampai Rasulullah menyebutnya dia adalah Haidar al-Karrar ghairu farrar. Dia adalah seorang macan yang begitu gigihnya dan tidak pernah lari dari siapapun. Tidak pernah dia lari dari musuh-musuhnya. Bahkan di dalam sejarah dikatakan Imam Ali kalau dia pakai baju perang, baju besi, di belakangnya dia tidak pakai baju besi untuk menutupi belakangnya. Sebab dia tidak pernah lari dari musuhnya. Dia tidak pernah membelakangi musuhnya. Karena itu belakangnya tidak perlu dipakaikan baju besi. Depan dia pakai baju besi, tetapi tidak pernah belakangnya ditutupi oleh baju besi, karena dia adalah orang yang sangat pemberani, orang yang luar biasa mengabdinya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kita melihat orang yang demikian gagah, yang demikian berani dan tidak pernah gentar, ada sebuah peristiwa yang sangat mengenaskan ketika Imam Ali berada di kota Kufah. Pada waktu itu Imam Ali adalah khalifah. Ketika dia sedang berjalan di sebuah lorong, dia melihat anak-anak sedang bermain. Tiba-tiba dia melihat ada satu anak di antara anak-anak tersebut tidak ikut bermain. Dia menyendiri di sebuah tempat, dia tersedih. Ali mendatangi anak ini dan bertanya, "Wahai anak, kenapa kau tidak main? Kenapa kau tidak ikut bergembira dengan teman-temanmu?" Anak ini berkata, "Aku adalah yatim di kota ini, ya Allah. Ayahku tidak mengizinkan aku bermain dengan mereka." Riwayat berkata, lutut Imam Ali gemetar. Riwayat berkata, Imam Ali tidak pernah lututnya gemetar di hadapan musuhnya. Lututnya tidak pernah gemetar di hadapan orang-orang yang paling hebat di dunia ini. Tapi ketika melihat seorang anak yatim, ketika melihat anak-anak yatim seperti itu yang sepertinya tidak punya ayah dan tidak memiliki kebebasan, penuh dengan empati dan menyedihkan, lututnya gemetar. Itu adalah salah satu dari sifat rahmah atau sifat kasih sayang yang ada di dalam diri Imam Ali bin Abi Thalib. Jadi kita melihat orang ini sangat pemberani, musuhnya tidak pernah menang dan tidak pernah berani berhadapan dengannya. Tapi ketika melihat orang-orang yang lemah, melihat anak-anak yatim yang butuh kasih sayang, melihat anak-anak yang begitu duafa,
lututnya bisa bergetar karena dia takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. در تاریخ ثبت شده که همونجور که مستحضری پیامبر اکرم صلوات الله سلام علیه فدک رو به فاطمه زهرا سلام الله علیها بخشید و فدک عائدی زیادی داشت. در تاریخ داره وقتی که محصول فدک جمع شد، علی علیه السلام تمام عائدی 1 سال فدک رو بین فقرا تقسیم کرد. شب به منزل اومد، هیچ برای خود برنداشت و از فاطمه سلام الله علیها تقاضای شام کرد که غذایی گرسنه بودن حضرت غذا بخورن. فاطمه سلام الله علیها فرمودن که هیچ در منزل نیست. بعد گفتن ای کاش یک قدری از این عائله فدک رو می آوردید که به عنوان خوراک شام خودمون. و در تاریخ هست که حضرت رفت نزد یک یهودی، امامه خودش رو، رستار خودش رو به عالیه داد و گرو داد و مقداری گندم قرض گرفت تا برای شام نانی بپزد. کسی که این همه ثروت به اون میرسه، تمام این ثروت رو بین نیازمندان و فقرا تقسیم میکنه. این زهد و این اعراض از دنیا و این بی‌توجهی به مطامع دنیا در علی علیه السلام به اوج خودش میرسه. البته همونجوری که در نهج البلاغه میفرماید که انکم لا تقدرون علی ذلک، شما نمیتونید مثل من باشید. کسی نمیتونه اون عبادت علی رو داشته باشه، کسی نمیتونه اون اخلاص علی رو داشته باشه. اون اخلاصی که در اون جنگ خندق، اون ضربه‌ای که به عمرو بن عبدالعزة رسول الله فرمود ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. اگر جن و انس عبادتشون رو در یک کفه بگذارن و این ضربه علی علیه السلام، این ضربه نزد خدا به لحاظ اخلاص و به لحاظ عبودیت و برای اینکه این عمل خالصاً به وجه الله بوده، ارزش این عمل بیشتر. خب کسی نمیتونه مثل علی باشه. لکن در نهج البلاغه میفرماید فاعینونی به ولد و اجتهاد و عفت و صداق. اگر شما نمیتونید مثل من باشید، اما اجتهاد بکنید، تلاش بکنید، تقوا پیشه کنید، ورع داشته باشید تا به من نزدیک باشید. کسی نمیتونه مثل علی باشه. کسی نمیتونه اون روح عبادت علی رو میره. علی میزان الاعماله. اعمال همه رو با عمل علی میسنجن. میزان الاعمال، عبادت همه رو با عبادت علی علیه السلام میسنجن. کسی نمیتونه مثل او باشه. اما ما به عنوان شیعه علی مرتضی، ما به عنوان محب اهل بیت باید تلاش بکنیم به قدر طاقت خودمون نزدیک بشیم، به قدر طاقت خودمون در مسیر باشیم تا انشالله مشمول عنایات از حق قرار بگیریم. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita tahu bahwa di dalam sejarah Ahlul Bait alaihimussalam pernah memiliki sebuah tanah yang disebut dengan tanah Fadak. Tanah Fadak adalah sebuah kebun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat sebuah pampasan perang dari orang Yahudi, diberikan kepada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kemudian Nabi memberikannya kepada Fatimah alaihissalam. Pada tahun pertama ketika Fadak berada di tangan
Ahlul Bait, di tangan Imam Ali dan di tangan Fatimah, Fadak memberikan banyak sekali hasil, buah-buahan yang sangat berlimpah, yang bisa cukup untuk kehidupan banyak orang untuk masa satu tahun. Ketika Fadak menghasilkan buah-buahan yang melimpah dan Imam Ali memetiknya, seluruh hasil yang dari Fadak ini Imam Ali bagi-bagikan kepada kaum du'afa dan masakin. Ketika Imam Ali pulang, dia tidak membawa satu buah pun dari Fadak. Sesampainya dia di rumah, dia berkata kepada Fatimah, "Ya Fatimah, aku lapar, siapkan sedikit makanan untukku." Fatimah berkata, "Ya Ali, tidak punya apa-apa di rumah. Kenapa kau tidak bawa sesuatu dari Fadak untuk kita makan sedikit di rumah?" Tapi Ali alaihissalam lebih memilih untuk membagikan kepada du'afa yang sangat membutuhkan santunan dari Ahlul Bait alaihissalam. Itulah Ali yang terkenal dengan sifat kasihnya, sifat empatinya kepada kaum du'afa dan kaum fuqara masakin. Akhirnya Imam Ali alaihissalam keluar dari rumah. Bahkan satu riwayat mengatakan Imam Ali ketemu dengan Yahudi dan menggadaikan sorbannya untuk bisa meminjam sedikit uang untuk bisa membeli gandum yang bisa membuatkan roti untuknya. Itulah Ali alaihissalam, dunia di tangannya, tetapi dia tidak pernah tergoda oleh dunia itu. Kekayaan melimpah di hadapannya, tapi tidak pernah kekayaan yang melimpah itu dia mampu menggoda dirinya. Dia berpaling dari dunia. Dia adalah orang yang zuhud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Imam Ali alaihissalam manusia yang demikian agung, manusia yang demikian hebat. Kita adalah syiah-syiahnya, pengikut-pengikutnya. Imam Ali mengatakan, "Innakum la taqdiruna ala dzalik." Kalian tidak akan mampu berbuat seperti aku, kata Ali. Kalian tidak akan pernah bisa berbuat seperti aku. Kalian tidak akan pernah bisa beribadah seperti aku. Kalian tidak akan pernah bisa ikhlas seperti aku. Kalian tidak akan pernah bisa ramah seperti aku. Tidak akan pernah bisa murah tangannya seperti aku. Sedemikian ikhlasnya Ali. Di dalam riwayat dikatakan sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La darbu alihin," pukulan Ali pada hari Khandaq lebih mulia daripada ibadah makhluk jin dan manusia secara keseluruhan. Pada peperangan Khandaq kita tahu yang dia tewaskan adalah seorang yang bernama Amr bin Wud. Yang dengan tewasnya Amr bin Wud, akhirnya Islam, bendera Islam kemudian berkibar dan masa depan Islam kemudian sangat cerah. Ikhlasnya pukulan Ali, kata Rasulullah, lebih baik daripada ibadah makhluk jin dan manusia secara keseluruhan. Ali mengatakan, "Kalian tidak akan pernah bisa seperti aku. Tetapi satu hal," kata Ali, "ketika kalian tidak pernah bisa seperti aku, fa'inuni bijtihadin wa wara'i." Tapi kalian bantu aku, kata Ali. Berusahalah kalian menjadi orang yang baik. Berusahalah kalian menjadi orang yang tidak dihambakan oleh dunia. Itulah yang diharapkan oleh Ali terhadap syiah-syiahnya dan pecinta-pecintanya. يا مغلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل الكفار والمنافقين. اللهم اجل في فرج مولانا صاحب الزمان. السلام عليكم.